បានជម្រាបសួរអ្នកនរគ្នាត្រឡប់វិញតងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំ IQ Gaming នៅក្នុងវីដេអូ Minecraft វគ្គ Multiplayer episode ទី11ហ្នឹងហើយអ្នកនរ episode ទី11ហើយនេះលេងជាមួយ TN Gaming ហើយនឹងគ្នាខ្ញុំចំនួនមកវងទៀតឯណោះហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអូខេអូខេហើយបើកម្ដងអីធំមកឥឡូវខ្ញុំយើងតោះចាំទីទៀតចាំដើរមើលភូមិឥឡូវភូមិយើងធំតាតាតាតាតាទៅណាយើងអាធ្វើអីអាហើយមកណាអូទេជុំវិញអាមុនធំណាឥឡូវអាកោអើភូមិយើងនេះប្រប៉ិនមេចហ៎បាទណាអីគេប្រូអាយរិកកອດអីរិកកອດវីដេអូលេចអើយអូអត់ដឹងទេអត់អត់ដឹងទេណគេសួរពីណាគេ kill house របស់វាអត់ដឹងទេខ្ញុំអត់ដឹងទេអត់បានប៉ះពាល់ទេតាសាមអីសាមអីអានេះទេហែងអញផ្លិច record អានេះហីជុយតាតាតាបដងទៀតជាតែមានមកតាអូខេហ្នឹងហើយតាតាតាឥឡូវតាឡើងយើងឈប់ឈប់ឈប់ធ្វើអីវគ្គនេះខ្ញុំទៅតែអូខេព្រួយពេញខ្លួនហើយអាប្រកាច់អឺអាយប៉អញពងវាយគ្នាមួយគេអានេះវាយនេះអញមើលកន្លែងនេះតំណងអើយអាម៉ែអញមើលកន្លែងនេះចំប្រូហ្នឹងគេចង់ចង់ធ្វើអីចេះកន្លែងហ្នឹងទឹកដីយើងជួយទៅនេះជួយទៅនេះតំណងអញមើលទៅណោះណាអឺអឺអឺតែគេនេះ thi claim គេតែហ្នឹងមុនយើងអត់អត់ដែរឃើញអញបើគ្នាយើងអ្នកធ្វើអញទិញដីកន្លែងហ្នឹងឲ្យអស់សិនព្រោះកុំឲ្យអញ្ចឹងអឺគ្នាយើងធ្វើធ្វើដល់ហើយរកទិញដីទិញអីទៅយកឲ្យធីមអូណូឥឡូវចុះចុះចុះចុះមកក្រៅចឹងមិនអញរត់មកក្រៅចឹងអញចង់ដាច់ដែរមិញមិនអញរត់មកក្រៅចឹងអត់ដឹងអត់ដឹងអញអញមិនចង់ដាច់ដែរហ្នឹងអូកន្លែងនេះអូសិតតែគ្នាយើងតាមកធ្វើកន្លែងនេះរួចម៉ែឡើងប្រព័ន្ធណានៃណែអញមកក្រៅវិញហើយអញហើយចូលមកវិញមកចូលវិញមកអឺអញអញដើរទិញដីឲ្យគេសិនព្រោះចិត្តចិត្តភូមិមានភូមិហ្នឹងចិត្តនេះអូខេទិញតើទិញទឹកដីអស់ទិញទឹកដីអស់សិនតើអត់ទិញអត់អស់ទេគ្នាយើងងប់ពីណាគេមកចូលបំផ្លាញអស់ហ្នឹងអាចឆ្កែប្រោយអូមកកន្លែងកប់សេរី more user everyone អត់ចង់ដោចប់ណ៎ហើយនៅណាអូយនៅណាអញស្លូណាអើយ៉ាអឺចាំផ្លែតហើយនៅនឹងតាចប់ប្រហើយញ៉ាកោជួយម៉ែអើយតោះអើបើអញអត់ចេះផ្ទៃសិតផងអញទៅធ្វើម៉េចអត់បើចេះទៅមានអីអត់ចេះផងចប់ចប់ប្រោហើយទៅណាបាត់ហើយមិញហើយនៅនេះជួយថាកន្លែងប្រូនេះធ្វើធំមកអួយហ៎អញមកទិញដីឲ្យគេតើសិតតែគ្នាយើងតើអ្នកធ្វើកន្លែងហ្នឹងហ្អអត់ទិញទីណាគេមកទិញយកប័ណ្ណហ្នឹងស្ពំឡើអញយកធ្នូអូកន្លែងធំតាតាតាតាបានហើយបានហើយចេញទៅវិញឥឡូវយើងអញយកធ្នូមួយសិនអញយកកាប់អឺកន្លែងនេះកន្លែងនេះអត់តន់ទិញអឺច្រឡំមានអត់លាក់ទៀតវល់តែច្រឡំលបល់យកតាប្រូតាចំប្រូមិញទៅដល់ណែហើយប្រូថាទៅយកឲ្យធំហ៎ហើយចេញទៅក្រៅបាត់ហើយអញនឹងក្រៅតាចេញមកដល់ក្រៅហើយនៅក្នុងនោះទៅអីអញ្ចឹងអីណែហើយអូជុកអើយអញតាមកមកមកមកអញទៅឯងវិសវើដល់ពេលទៅឃើញឯងហត់ដូចប្រលេងអញ្ចឹងអូអូមកផ្ទះពីណាពីណៃអាយ៉ាកៀងរបស់យកណែមើលក្តារសមុទ្រហេឌីណែតកបសេរីមានផ្ទះយើងដូចឈួតហ៎មកធំទៅម៉ែអើយជួយនឹងចាននួតអោតេទៅតេទៅទៅណាយើងនេះអានេះហេះធ្វើអីវគ្គនេះអានេះមិនដឹងទេណាសវើដល់សវើអីគេនឹងចាននួលហ្នឹងចង់ចូលដែរមែនដឹងមកគ្នាយើងឯងអត់ទេគាត់មិនគ្នាយើងណាឯងអត់ដឹងទេនៅគាត់ថាសុំចូលថោនដែលមើលអូអូខេនិនចានូលឯងស្មានតែមិនខ្មែរអិនវ៉ៃយុយឯង
vài với đây à. My health or IP hãy mới phân xe nó ổ đi ta hỏi thêm sao đám á ta à lỡ miên là vị thi hổ lôi tôi muốn nữa anh thưa anh chưa cho lại thơm rồi thơm cái chỗ không nông này tích này dương nên thưa ấy lái nè hả ừ tam tao đã đang đã chờ này cặp chuột xì lấy anh mình vật thích sân pi phải tụt tôi quan khla thích sân bơi vô cặp chuột ok tôi mang nhé tôi mang tôi hỏi thơm tích cặp chuột đấy ót bạc cắt đi ọt bạc cát đây vẫn cặp với ảnh đi à cắm lế như này bạc cát sân bạc cát sân nổ cái ói chat ong lế nó lơ men chat ạ với men chat thở ong lế tư cái bèn sau lâu ấy hay đáo mẹ nè đáo mẹ nè hả đang bị drone ủa lần có mày bay cái tay cho hỏi chẳng giờ nó thơ gì nè giờ bắt cắt nè bắt cắt sắt giờ nè ô bắt cắt sắt thì giờ nắng ấy chẳng chơi biết nào à là bò vô chỗ nông bao giờ cái nào chủ anh bông là bắt cắt thì là bò vô đi chú à. Mình đi mình mua để nhọt đấy nó đi ôi tập đã từ việc đằng này ư à bà cạnh nhà rụt chân mặt ta bán đấy từ mai anh nà từ mai nè mà anh khổ nữa à. Anh cho play cái lại nữa anh cho play của trời trong mà tham anh ê mày lại nữa nghe cho lòng cái lại chờ anh đi chọn với nha chọn bỏ lại á bự cái lại chờ đằng này mất anh poli xa hãy nha mò lớn á đào bên mình sẽ nhá bắt sao đào anh lên nhau nó mà vô đào khê là à plow mà ta đào khê swat được cũng này ai như anh anh cơ mà anh tải châu lên mình đã hế nhá chưa thi ấn cho bây giờ bẹ nó cái gì bơ chưa cho bây mà cho ấy mang hồ là bói hồ đáy hồ bệnh anh score bệnh ớt à anh ớt à anh mơ có buồn sự nhà nó đừng ớt ơi bạn bệnh mơ với nè cái mơ bệnh đang tham biến bệnh bê hồ tự hồ khớn bệnh chứ hồ ớt khớn bà là chơi cái lấy ní chụp này hãy đi chơi cái lấy ní mấy cha cái lấy phạm mấy sửa riêng nó nè nè chơi mà bố là bắt lấy phạm mấy sửa nếu cái lấy mình ra nó giải khớn như mình ôi cho khổ mày xuống bi xây là ngự bên ấy à đi ô nè ạ anh farm cho dù mà creeper anh thích ngọt bọc creeper anh farm ấy anh farm đây trời anh đó là anh có một anh ơi cái là anh farm với sửa riêng nè farm exp bro vừa score cái lãnh farm experience thì được lãnh play farm experience mai là nhẹ nhầy anh nhau lại farm experience khơi nhỉ nị ạ anh ê này nị ạ lưu ra nị ạ khỏi cái nó nói cái nó nị ạ anh ấy khỏi cái nó mạnh ô nè à nị plat chứ ô anh bảo anh ấy hỏi rồi mọc mà cháy khơi nha bà nắng thế nè không khởi ừ dạ nịa cho tam nịa mau ngồi ở nhà ơi anh ấy chăm lời đi à và lời liền nhận dạng nâng à hãy nâng mà đông nâng ta anh nhạc nâng đi. Anh này thua ăn gồm đi anh quay đây quay ơi ai vô là về một ai đó à kính nghe cái thơ là bỏ thế nào không khởi lẽ một tiền sang bro miên ấy nè à thâu anh miên bạp chích bệnh nơi này vô miên ấy anh miên này à khơi nhỉ bạp chích ấy
miên này miên đấy ta à miên anh vô cho anh vô tiếp tục tè mà anh farm đúng tới farm đấy anh ban được ok bè. Ok bè ok thì hơn nó khơi như này ô là anh đi đâu sợi cả có bạn được mà anh lớn quá nha hãy nó farm experience khóm nữa farm dù tới bán thấy giờ nữa à anh mau lưới anh mai anh lỡ mình play mai anh lỡ sơ nhẹ nhảy you optifine tiết chú bạn đang tiết anh chậm mơ mai mui mui căn sật phủ nhập cả hệ đặt chỗ lê anh chui bạn này kia mình standard slot P hay silver pickaxe mà khó hả mà thó chơi với tình yêu ai ơi mà ba tôi về của mùi hả anh chăm tịch anh ta đã rồi anh ở bên cái chung chung cho tên á chung à anh chung cho tên á bên anh bị hot là chính con biết nhỉ sáng mà tôi mới không test một tí xin thôi và thôi plan đào mình này ai nó đúng à tới đào đấy chị ờ còn đọc hơn mặt miên sọ mặt miên sọ mặt miên sọ nè ừ miên hi hi mặt miên chung nghe phần miền nè chung bật lật ở miền trung chị nhá mấy bạn cái này đi dương vai ở cao chẳng cái nè dương một vai thâm mô một vai e cao chẳng chị rất cao chẳng đây thật đây kê hay thật đây kê ôn chẳng ừ anh tới cho thật đây kê chị rất cao đi à khó lên cho tôi mang to hộp với chỗ ấy mình who cannot break block during combat mình đây tham gia năng ừ hãy vai kê vai ai đúng không à bạn break cao năng ô chẳng anh vai chọn kê mà nha chồng bro chích chích lươn với vậy vì sao mà bạn bạch vậy chẳng bro câu nhóm thái nữa nghe mà mang mang mùi khỉa món ra chồng hay mang như nè mang thông nè mang cái này nè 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 ơ bro mà bro mong mang chẳng khôi cái này nhói câu đại bro xăm bố nơi nè thì nói à xây đi ra chú viêm đại mau là hô tiếng ấy à để tia ra nè pha mà đây khá vậy ừ chụp lời fit anh farm vô lời fit farm ban lời fit ban đây nè ban đây khá mệt yeah. Anh cho anh mời chụp anh mới cho anh thịt mà cho anh nữ ừ nữ anh cắt vô chờ ừ. Ok cọp đáy mất nè ừ cọp trời hãy bán đáy mất nè ừ cọp cọp bro nó nè chích khơi nè cọp sari tôi dân thông mấy bán chích đăng ra đồng bọn bên đáy mất nè chích cho tới chữ phiếu về nắng rồi mình pina cho ba thăm miễn hay còn là vì si song lơ ờ si song lơ sầm nạn dữ nghe nắng rồi nói tầm miền chân máu à rú ha cóp xe rì cóp xe rì cóp xe rì uuuu thay cho bạn bạn bệnh chân viêm xù lờ càng nghe chồng bầu nó hở gió ấy bệnh chân hơn này bạn chân này anh hở bạn pi xù có bầu bạn mà trời hãy nói thẳng ná anh hầu mười hạt khơi chân à ừ hay mình prep set bạn ơ hãy nước nóng ná anh cũng khơi nháy nha mình prap mình phụt chú nè prap chích mình phụt thôn chích con ai ớt prap bro ơi đọt mẹn chơi Terminator Skeleton nơi phum thế này nọ à tớ tiết rồi nọ nơi tiết rồi nọ à lấy chụp anh anh tớ tiết rồi ờ invite thì spawn vào ê
mình vài ba này phân châu ba này có ba thi thi spawn từ te vinh đúng không từ từ te chụp invite cái cục khnì nó nhưng lên phong invite pina tiệt chơn mày ha được ha vậy sophia mũi tiệt sophie bắt khơi tế sophia phi giang đúng anh đào một hùng có lột khe off vậy nè tiệt lấy cục ai dần nhìn vai em cho thảo nè đó có nè mùi mùi hãy nhìn vai ắt cá thế hả thô à mấy chẳng hãy nhìn vai ắt cá hả mẹn anh nhìn vai việt ai không bảo là nhìn vai cái bờ rồi mà bán này lên khóa hai hai bán bán này vô bán nâng rồi nè cái lãnh tập vô hướng cha tới chạt máu nó miền bán thử ấy thế lấy rô bán họ bán bịch chụp bịch không kleng anh vô bịch chân tôi phơi thơm mò lấy như này bịch kleng không tệ mẹ này pina châu vô bát đây pina vô bát đây rồi kì vô bịch không kleng anh đi chân ở so khla nó so bẻ ẩm tóp chứ cái gì mi bên này vô cá ra bữa ai chả sao vậy nè anh đo sao cái chân nhỉ nhỏ anh đo sao cái chân này mới đã ăn đằng vịnh mới đã ăn pina rồi gà này ớt dồn bát đây ơi invite lần chọn sắc cả liên ấy mui châu mà rui mấy ớt dồn đây à khi này invite tham ăn invite châu ớt cao là ngoài thơ ấy là này mà tớ nào tớ này nè invite dù đây còn là cho accept tư không cho đài à lấy ớt đăng thơ ấy để tư trong hồ là bèl anh trong hồ là bèl tôi hồ là bèl anh đầu pin đấy anh đi bạn kia anh mình để anh đang tên anh tên ấy đấy à tên anh nè cái vôm là hút nữa vẹt đỏ cò kia dân châu mau vẹt tham men chat ông lê chat là tăng lên cái bên bắt bây giờ bắt lấy đắng đấy à. Ở vô lê nâng anh này đọc nha chân mà pro go xuyên nè cho mình lên không game cứ dân chat vỡ chat được không đó cứ dân chat chứ ông lên mà này đọc này không chat chứ không ai là tăng chân á vừa chat chân kịp bền này đọc nha giặt kịp bền á cho cho anh em đang kịp bền máu giặt kịp bền trên server lên ở lên này đọc nha chân dân chat chứ ông lên mà không chat mong đừng vô ra để dương chat dâng coi cái bèn vô dương tập cái bèn đăng thơ mày đi cái nào nè anh đăng thơ na đây đừng vol nhưng phép thật của mọi chat la tăng ấy máu đừng la tăng máu đừng la tăng á dù em dù bèn đòi thằng anh đây bắt lấy cái này dương cho động phơ nè anh nè lang động phơ là nè nụ à cái bèn phèm tì nụ mùi gót lột khe ốc nụ for English in man chat nụ phèm tì ở cái bèn vào đây thì tiết cái bèn là khao nè ôi phèm ta không ôi như thế nâng ở nơi chat dân tiền ơi đỏ cò à ừ đắng ấy tam tam tần nào tam tần nào bạch khoa lên ở lâu anh chơi mán diamond mảnh mán ba này ở lâu anh tự farm anh tự farm rồi vậy xong anh tự hồ rồi vậy hãy đáp xong phế nha anh tự hồ rồi vậy hãy chọn đáp xong phế nhảy anh ăn chó anh tự hồ rồi vậy xong ai đào lô vé này nè, ác lại farm experience nè, à, tự bóc lô vé năng tích mà sợ bỏ thiết chậm đi. Khi này dương về châu máu sâu mày ta cùng cha ta so la tăng, vừa cha ta ban tê, ta cha ta so la tăng cái bé này.
nâng ngay này đó con này hai cũng nâng ngay em rõ lại bắt tên nào vào đây ai cứ đi em rõ mẹ cứ chơi dấu lối tiền sân ta chát ta chát chơi la tăng bay lẻo nè ta chát chát chơi la tăng bay lẻo ơi bẻo hơi phải giặt bay lẻo phải giặt bay lẻo ha kê kê bộ mì ăn đây đại coi nè tao cái nhóm dài trong một đấy vùng chích chung anh vùng chích chung của ban experience này còn về ban tích English trời mà chơi phải thần world chat à ơi chơi bỏ số này bây giờ mình chơi bỏ không ai đi chơi phải option nư farm xp chẳng tới you got ấy mình pin số ấy sợ về mày đắng đắng ban ấy anh ở đằng này kể từ pi anh farm anh farm level là anh farm level là anh tk level lock chom chom thằng nơi cái lại nơi farm experience nơi farm experience nơi xua nơi nè thiệt lâu anh đã về cho anh châu lại cái nào vào lại ta anh farm experience là bốn lát qua này pro có ở load ấy kì load god load chaos bộ ban khơi nhái pro anh nhau mình vai từ vừa rồi bộ ban mơ video nâng pro anh mơ phong nhau mình vai tơ của chơi bảo anh này ở tù lê dạ bà à dơ nghìn vai tơ của hào giới đó bê ở tù lưỡi mà sao mau nhìn vai nhìn vai nó nghìn vai ba là mà đòn được mà nó mà đòn cái nâng chờ ở đây sắp ở đây cái lê nhau nhìn vai tiết đây lời chơi pro mau mày farm experience tích hồ level tới upgrade item này ơi pull mày anh farm tới ban level 4 này à có mà anh chat từ god chaos nông tích sân ban level 4 à invite hoi chat tư phép thay vai hơi hơi nơi được câu tiền anh bài sân anh bàn dưới sân cái lô man là bỏ lỗ chụp trôi mà bài mà pon bộ mùi rồi nóng ừ anh miên buôn pon chiêng á anh miên tàn tích nè anh miên là một pon ní nè à lấy bài xạ món à mà pon bộ mùi rồi bảy thu lô nổ cái lụa pi rồi block of redstone pi rồi mùi block of redstone cái đã lụa không đặt lại nè cái này dớn bà cái là khang cà phê vẫn khang đám đình tới à đình tới bà sẽ đám đình khang fly nhé cặp đò cò trời mấy chị đi khơi mía ở miền mía sao là bỏ vô đi cái lại đam chơi dừng đam vô đam chơi đam với đây vô con chơi vô ta đam với nhỏ à con chơi dừng này hiểu tôi cho à miền đam chơi tôi tiền à con chơi bây giờ cặp chơi hơi viêm chủ con chơi tranh màu vô con chơi năng ta đam nha trời anh farm experience và đã ở man và đã ở vol bên nâng ấy anh farm cái lại anh với nhà trong vế nhà cùng thông về sùng ó anh phải bắt đầu tiền anh mà anh cả lần tư cả lần mau nè mà anh bà đá hồ experience bà đá ờ đây
ไอ้คลายจะเมียนพินาทะเลลาวางบเลยคลายนี่สัตว์ลาวาประกาศเยอะอ๋อกะรีบัดเจ้าล่ะลาวาจะร้อนนะเราเลยเด้อเรานั่งเกาแม่น่ะเลยเด้ออดอดอดมือชาดยังไหมมีชุกนี่หรอวะช่วยบุ๊กชุกเชิญบุ๊กปิ้นงอปิซาทะเลไปเลิกไลน์ปุ้ยนะเด้อนะต้องยึดท่าอ่ะยังหายโจลงอ่ะหายบ้านแต่มาดองตีต่อไปหายมาดองอัดโจลันหายอัดดังท่ายังหายหายนึงดังอ่ำบ่เลยตั้งแต่โจขึ้นมาหน่วยตีไอ้ยังใส่ตะเก้แบนดอยตั้งไงได้ตียังใส่แบนดาวด้วยเยอะอ่ะไอ้เมื่อชาติชั่วโมงยังชาติมาชาติชั่วไอ้เหล่านึงไอ้ยังใส่ตะเก้แบนดอยตั้งไงยังใส่ชุกเฉินอะไรเราว่าซาจานี้เฮ้ยเรามาเผยชุกอะไรดาวชุกชุกอดจำพงดิสคอร์ดอดจำพงเอ้ยอะไรจำนี่จำเลิกข่อยโปรน้องเมาเมาโก้โปรน้องเมาเมาโก้เมาโก้เยอะไงเนี่ยอดยุ่งเลยเนี่ยจำเลิกข่อยนะตอนนี้ดิสคอร์ดน้องได้น้องลิงก์เนี่ยก่อนเนี่ยจังยี่ท่าลิกอดจำพงให้เล่นปุยมาตามมาอยู่ชาติเวอร์ละหุ่นมองไงอัดโจ้เลยไปเธอจังโก้เนี่ยไอ้ยังเนี่ยลงใส่เนี่ยสบายชาติแบบสั้นชาติยัยจมูกเหมือนกับม้อยนี่เหมือนแผลอุ้ยหอยไอ้หอยแผลท่าอินไว้หอยอัดเอ็กซ์ซ์ไปปะวะยัยขี้นี่ไหมชงอะไรเดียไอ้โจ้เลยไอ้ยัยยัยนี่ไอ้มดเจ้าเลยเนื้อได้ชาร์ตนั่งเหรอดังไงตามตาแล้วชื่อเขาว่าอะไรออดโจเลยมันจะนัวไอโยมรอยลาติงสโตนประมาณม้าเนี่ยมากระโน้เนี่ยเออสวอร์ดายืดใจมาออดโจเลยชื่อกว่าแล้วไปยังที่จ้องปูไหมหนอบานเดิมันสุเวอร์ได้ยืดนะนี่เปล่าอ่ะเอออย่าอ่ะคณิชาตื้อวิสเปอร์ตื้อหลังผมมาโดนไอ้ยิ่งดีกว่าแบบเธอไอ้ให้กับเธออยู่ไหมไอ้เธอเหมือนเวียไอ้ดาทมอสันไอ้กูนาติงทมอยงเมาหลังมากระโดดเนี่ยติงยงเมาตัวไอ้เนี่ยก็เปิดมาบ้านฟอร์ดอันเคยก็ดักดึงถลายยังดักมารอยเล่นบ้านในนะไปจอยมาเมนเป็นอะไรดึงถลายยังดักคาดเอามารอยนัดเจ้าใจเนี่ยนัดบอลจะทั้งเตะให้ยังเอาเมนเทอร์ตัวโบลกับไอ้กับโบ้ไอ้เนี่ยเอออยากโยนเมนแกหอกเคยสไปเดอร์สปอนเออนู่นน่ะไม่สู้อะไรชุบชุบTP ก็มาจำแพลนไอชาร์ตันไอชาร์ตันปูปูเหลืองชาร์ตเลยโอเคจมอยากเขียวคืนสปอนสไปเดอร์มันเทิร์นมาแฟมการ์ดเลยได้แก่สปอนสไปเดอร์นะโอ้ก็มาแมนบอสเยอะไงไอ้เกียร์นะไอ้เกียร์เอาเปล่าอ
design tê bay chà anh pull thì sao kìa anh có là thuyền thần ok mạch khoa lên nâng anh đang ở video này là vô lên này trong gì tha nhóm pull vô lại trong pull rồi xa đường xa đấy ok nâng anh video đi cứ phải chọc đùm nâng anh này nâng anh cũng phải chơi chạy lại video này bán cho anh được mấy cái bói nhóm pull ok bye bye